Dyma 5 ucha cic o ffeithiau gwirion Cwpan y byd. Rhif 5. Aeth y dyfarnwr Valentine Ivanov bach yn wyllt gyda'i gardiau coch a melyn mewn un gêm. Roddodd y ref 16 cerdyn melyn a 4 coch allan yn y gêm. Record newydd. Rhif 4. Cerdyn melyn I Paul Gascoigne o Loegr oedd yn golygu y byddai'n colli'r gêm nesaf sef ffeinal Cwpan y byd. Torodd Paul ei galon. Ond doedd dim ots yn y diwedd achos nath Loegr golli'r gêm ta beth. Rhif 3. Mae chwarae un gêm am diwrnod yn ddigon I roi, ond dychmygwch chwarae 2. Dyna wnaeth cyn chwaraewr Cymru Mark Hughes. Chwarae I Gymru amser cinio, ac yna I Bayern Munich yn y nos. Sorry, be? Na. O kick-off. Rhif 2. Dechreuodd chwaraewyr tîm Ffrainc gyffwrdd â mwstash yr amddiffynwr Adil Rami cyn pob gêm I roi look dda i'r tîm. Wnaethon nhw wneud hyn hyd at y ffeinal ac ennill y gystadleuaeth. Cover that. Cover that. Ati, cover that. Yeah, cover that. Rhif 1. Traddodiad gwirion arall o Ffrainc. Roedd yr amddiffynwr Laurent Blanc yn cusanu pen moel y golwr Fabien Barthez cyn gemau Cwpan y byd. Wee. A nath e weithio hefyd achos oedd Ffrainc ymlaen I ennill y bencampwriaeth. Off Anita.